Hammer sunst noch was? Sunst dät ich dann geh. Von mir aus. Was pressiert's der denn so? Ich dät mit de Mädels noch uff Frühlingsfest geh. Was moant dann ihr? Kann ich des Kleidl do olossen oder soll ich lieber des Dirndlgewand ozehn? Na, des is doch pfinnig gut. 1A. Oder, Barbara, was sagst du? Freilich, wunderbar. Genau das Richtige fürs Frühlingsfest. Na gut, dann pack ich's dann. Pfiat eich. Wenn mer beim Autoscooter jemand aufreißen will. Hast du gsehn, wie fett die Arsch rauskommt bei dem Gewand? Ja, so erwischt die nie einen. Die jungen Dirndln, null Stil.